Gagayem kakabsat na imbag nga agsapa tayo. So umal daw manin. Alas 10 manin. Madamanak nga aglutluto. Makita mo dili ko dakam. Aglutluto nakti bagas tapnog balin ngayon na poy. Ora. Adi mo react iti marunggay. So iti pangal daw. Ilaukan tayo latan iti daing. Sakbay rugyak tagi mori o shout out ko man gayam ni Ramil Marcelo o may samot so nga content creator. I-follow yung mutan iti page na. Awan sa balit agsisinuporta no da tayo nga Ilocano. Dapat pa shout out dito gayam kakabsat ni RJ De Undo Fernandez. Kastamot kini bakit na ni Divine Gabriel Fernandez, kini Roderick Aggabaw o taga Santo Domingo Piatsuna ngem nay kamang ditoy karoba tayo nga barangay ditoy General Balao Solana. Kakabsat o comment kayo lang kakabsat tapno mai-shout out kayo to no next vlog ko. Comment kayo lang. Kita yung uteng iti pangal daw ning marunggay maning. So krisis dito yan mi kakabsat. Comment kayo mamut kakabsat no nya ti pangal daw yo. Sagpawak latan ti daing dato yun. Kini awan ti mahigatang. So pasensya kayo untan natagari ti background ko. So shout out gayam dagiti madama nga agluto nga pada. Okay, comment kayo mo kakabsat ano nya iti pangal daw yun ta. Nya ti lutlutuon nyo. Gani makita yung ti imimorya ko ni. Inabraw laeng. Ngem masustansya mo datoy marunggay. Kakabsat ag-comment kayo lang no kayo ti agpa-shout out ha. I-shout out kayo to no next vlog ko. So, dito yung kabsat putdok ti kwan vlog ko. Tani kita dagi lut-lutuok no baka no nalutta day tay bagasan.